Di tazwara ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzis abonné, ad tettekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tettekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ ɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tettekkim d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumantir-nwen, u ad tettekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tvidyutin i d-newwi f awalen imaziɣen ikecmen ɣer tutlayin tiberraniyin. Awal nniḍen daɣen imechuren deg ddunit merra, awal Atlantique. S tutlayin n Lurup merra, s tefransist, s tespanyolt, s tpurtugist, s ṭṭelyant, s teglizit, s talmant, awal-ayi mechuṛ akk deg ddunit. Atlantique, d yiwen n l'océan, lmuḥiṭ Laṭlasi neɣ Laṭlanti. Ansi d-ikka wawal-ayi? Akken tɛelmem, ama ulac imukan deg ddunit i yesɛan isem Aṭlas, ḥaca tamurt n Tmazɣa. Yella deg Lezzayer, yella deg Lmerruk, d selsla idurar imi qqaren Laṭlas. Lla sin, Aṭlas ṣṣeḥrawi, Aṭlas tilli. Sɛan deg Lmerruk tlata n selslat akken, Aṭlas ameqqran, Aṭlas alemmas, Laṭlas ameẓyan. Laṭlas lkabir, Laṭlas lmutawassiṭ, Laṭlas ṣṣaɣir. Yeɛni, awal Laṭlas ḥaca deg tmurt n Tmazɣa i yella. U llant rriwayat n zik i d-ibder Hérodote, baba-s n ttarix, baba-s umezruy, yiwen umusnaw umezruy n tmurt n Legrik. Iqqar-d Aṭlas-ayi d yiwen n lilah, d yiwen n Ṛebbi i ɛebbden zik-nni Imaziɣen. Deg Imaziɣen i t-wwin les Romains d les Grecs ɣer ɣur-sen ɛebbden-t. Daɣen qqaren tella yiwet tmurt, qqaren-as Atlantis, d Imaziɣen i tt-izedɣen, semman-as daɣen lilah-ayi n Aṭlas, qqaren teɣreq. Teɣreq. Tura taswiɛt-ayi, yeqqim d lusṭura kan, ur d-ufin ara ddalil daɣen fell-as, qqaren teɣreq deg l'océan Atlantique-ayi, ɣur-s i semman akka-yini. Ihi akken yebɣu yili, Laṭlas-ayini d awal amaziɣ. Aɛraben, asmi d-iwweḍ Ɛuqba s lislam almi d Lmerruk, yufa-d lebḥer, yenna-yas: "Awah, ur d lebḥer-ayini, ilaq kemmleɣ lislam akinna." Deg lweqt-nni, imselmen qqaren-as i l'océan Atlantique, qqaren-as Baḥer Ḍulumat. Amek armi s-semman Baḥer Ḍulumat? Qqaren-d, neqqlen-tt-id ɣer Imaziɣen, mi d-ufan steqsan isem-is wayi, qqaren-as Ilil n Talast. Ilil n Talast, yeɛni lebḥer n ṭṭlam. Ṭerǧma-ines s taɛrabt, automatiquement, Baḥer Ḍulumat. Ṭerǧmen-tt ɣer taɛrabt, Baḥer Ḍulumat. Ilil n Talast. Talast d ṭṭlam. Talast, Aṭlas, ttemcabahen. Ihi, l'océan Atlantique d isem amaziɣ 100%. Akken daɣen d isem yiwen ṣṣenf n leḥrir, xeddmen-tt-id Imaziɣen deg Lmerruk, qqaren-as daɣen lkettan n Laṭlas. Illa daɣen wawal marocain, maroquinerie s lefransi. Isem-ayi n tefransist, laṣel-is d amaziɣ. D acu-t? D yiwen n ṣṣenf uglim i d-bɣen, xeddmen-tt Imerrukiyen. Qqaren, semman-as imir Maroc, marocain, maroquinerie, d taḥanut anda yettnuz uglim-ayini. Wawal-ayi daɣen Lmerruk d amaziɣ, ikkes-d deg Murrakec. Murrakec, tazwara d tin i d la capitale n tmurt n Lmerruk, yuɣal yisem-ayi i tmurt d takemmalit. Murrakec, ikkes-d tmaziɣt, amur n wakuc. Même imselmen aɛraben qqaren-ak, qqaren-d belli d isem amaziɣ, yettɛic deg Tmazɣa. D awal n tmaziɣt daɣen i d-ikecmen ɣer tefransist. Yella Gurbi, agurbi, d axxam n wakal d ublaḍ. Ikcem ɣer dictionnaire n tefransist, laṣel-is daɣen n tmaziɣt, agurbi. Yella daɣen Giṭun, ikcem ɣer tefransist, laṣel-is d aqiṭun. S taɛrabt qqaren lxayma. Mi aqiṭun s tmaziɣt, ikcem ɣer tutlayt tafransist. Yella daɣen wawal Mazagran. Mazagran d yiwen n ṣṣenf ifenǧalen n tsenzi lqahwa, mexdum s ufexxar d izuren akka cwi. Mzeɣran, d isem n umṭiq illan iqerreb ɣer Mestɣanem, d isem amaziɣ, semman-as i yifenǧalen-ayi, laxaṭer din i d-nnulfan, din i mechurit. Mazagran. Imi ara nuɣal ɣer ismawen imuduren, lḥayawanat, s tmaziɣt, illa macaque berbère. D isem yiwen iḥellumen neɣ yibka, Ittɛic deg tmurt Imaziɣen, deg Lezzayer, Lmerruk, Tunes. Semman-as akka-yini isem amaziɣ, macaque berbère. Illa daɣen tasirgal. Tasirgal, deg tutlayt n tefransist, lmeɛna-ines d yiwen n ṣṣenf n teɣzalin ittɛicen daɣen deg tmurt Imaziɣen, surtout deg Lmerruk, qqaren-as tasergalt. Tasergalt, ikcem deg tutlayt tafransist. Akken i yella daɣen yiwen n ṣṣenf naṭnin n teɣzalin, qqaren-as mouflon houda. Houda-ayi d isem amaziɣ. Illa daɣen yiwen n ṣṣenf naṭnin n teɣzalin, qqaren-as gazelle et demie. Et demie. Illa daɣen yiwen n ṣṣenf yeqjan, qqaren-as le chien agdi. Le chien agdi, agdi déjà, agdi d aqziḥ, d aqjun s tmaziɣt. Ikcem ɣer dictionnaire n tefransist. Illa daɣen tutlayt taspenyulit wawal imi qqaren tagarut. Tagarut d yiwen n ṣṣenf n lbizan, lbaz, ittɛic deg tmurt n Tmazɣa. Mazal daɣen xilla leṣnaf n teɣzalin, cerf de Barbarie, d yiwen n ṣṣenf daɣen n teɣzalin ay yesɛan ackaciwen am ccejra, ittɛic deg tmurt n Tmazɣa, ikcem daɣen tutlayt tafransist. Tella yiwet n ṣṣenf n ddwa, qqaren-as l'euphorbia. L'euphorbie. Semman-as ɣer yiwen n umusnaw d amaziɣ i d-isnulfan ddwa-yi, spécialisé deg yimɣan, isnulfa-d ddwa-yi imi semman euphorbia. Asmi xeddmeɣ daɣen les recherches i wakken ad d-ssufɣeɣ adlis-iw, كنز المعلومات الأمازيغية, xedmeɣ les contacts d xilla Imaziɣen deg Tmazɣa merra, deg Siwa almi d Tunes, Lmerruk, Libya, la Mauritanie, même deg les îles Canaries. Sɛiɣ-d sin imdukal dinna, yiwen deg-sen d amusnaw, d amnadi, isem-is Ignacio Reyes Garcia. Amusnaw-ayi, steqsaɣ-t, yefka-yi-d kra ismawen n tespenyult i d-ikksen deg tutlayt n les Guanches, Imaziɣen inaṣliyen n tmurt-ayi, les îles Canaries, imi kecmen ɣer tespenyulit, ssexdamen-ten tura. Yefka-yi-d kra n wawalen, amedya, yella paella. Paella-ayi d yiwen n le plat mechur mliḥ mliḥ i Spanyul. Yekkes deg isem yiwen n ṣṣenf n lḥut, paella, isem-is paella s tutlayt-ayi n les Guanches, s tmaziɣt n tagwancit. Yella daɣen-nni s tespenyult burraca, d lmeɛna-ines d lɣar akka-yi neɣ d amdun s tmaziɣt tagwancit. Yella daɣen cafarut, yiwen n ṣṣenf n sslaḥ, ssexdamen-t Imaziɣen. S tespenyult daɣen yella wawal imi qqaren chapatal. Kksen-tt-id deg tmaziɣt tagwancit daɣen, lmeɛna-ines tamda. Yella wawal daɣen s tespenyult imi qqaren misu. Misu d amcic. S tmaziɣt tagwancit qqaren-as misu. Win qqar amcic, amcic, misu. Ttemcabahen lḥuruf. Ihi ikcem ɣer tespenyult, sɛan daɣen Tespenyult isem naṭnin alqiṭṭu. Ikkes deg taɛrabt alqiṭṭu, nna taɛrabt tekcem mliḥ ɣer tespenyult, iqqim akken s lalif u llam-nni, alqiṭṭu, alqiṭṭu, qqaren daɣen misu, amcic. Lla daɣen sigamo, sigamo, qqaren s teqbaylit taqesṭelt, yiwen ṣṣenf n ccjer, qqaren-as sigamo s tmaziɣt tagwancit, ikcem ɣer tespenyulit. Tabuco. Tabuco s tmaziɣt tagwancit, lmeɛna-ines mi qqaren lkural, lmurǧan. Yella daɣen wawal zangolotio. Zangolotio s tmaziɣt tagwancit ikcem ɣer tespenyult, lmeɛna-ines zenzla, ahuzzu. Yella daɣen ulaga. Ulaga d yiwen ṣṣenf yemɣan, d taḥcict, s tmaziɣt tagwancit ikcem ɣer tespenyult. Amedya aneggaru ara d-fkeɣ deg tvidyut-ayi, d awal imi neqqar tessnem-t akkit, ssardin. Ssardin d lḥut i ntett, iqwa deg la mer Méditerranée, tetten-t akk Imaziɣen. Ansi d-ikka yisem-ayi? Isem-ayi ikkes-d deg tegzirt yellan zdat Liṭali, Sardinya, ǧazirat Sardinya. Ihi, wacu daɣen ansi d-ikkes daɣen yisem-ayi Sardinya? Isem-is yesɛa amezruy aqbur, asmi i tt-semmin ɣer laliha, akken i d-nna zgelli-nni nebder-d Aṭlas, d yiwen iṛebbiten iɛebbden Imaziɣen, wwin-t les Romains d les Grecs. Mmi-s, illa wayeḍ yiwen uṛebbi n lebḥer, qqaren-as Buẓidun. Buẓidun-ayi yesɛa mmi-s daɣen d lilah daɣen naṭnin, isem-is Sardus. Sardus-ayi d Buẓidun d Aṭlas, wi akk d iṛebbiten i ɛebbden Imaziɣen, d nuni i hen-isemman deg yismawen-nsen, fkan-ten i imukan i d-nebder akka tura. Ihi, d wayi i d amedya aneggaru, ɣer da i d-newweḍ ɣer taggara n tvidyutin i d-newwi ɣef tutlayt tamaziɣt, ɣef wawalen imaziɣen ikecmen ɣer tutlayin tiberraniyin. Win ibɣan ad inadi, mazal xilla yismawen, tawwurt teldi i win ibɣan ad iqelleb i wakken ad tecceɛceɛ tutlayt tamaziɣt s les recherches. Ihi imnadiyen ibɣan ad issinen, ibɣan ad d-afen, ad sen-iniɣ afud igerrzen, afud igerrzen, ad ken-iɛin Rebbi. I widak i ɣ-d-ittferrijen zzina, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ deg tazwara almi d taggara. Ncallah, ɣer les vidéos i d-iteddun daɣen, ad d-nawi ayen ara tesfaydem, ayen i inefɛen. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.